Didtu sa DXS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa, kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapa awnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. bang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bang sa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung ta bang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 42 minit ha maynaat ini, 10:42 in the morning. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa tanan. Maunu na isab, kabarangay. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Maayung buntag. Ayan, manga tuwan, manga dayang, no? Hambuuk isab, amu laung ta tupak-tupakan ta. No, tanda' sin amun makuyag-makuyag kita isab. Makuyag kita yaun ha adlaw ini. Pasalan sin, kaya mu in taud sin story, in taud sin amun kiyalabayan, no? Atawa piyagkalabayan sin hambuuk pa hambuuk, pakanya-pakanya kātu'niyu amun di' nakaulung na istoryahan, unu mu bin. Ha? Oo, di' mu siya basta di' siya hikapang-story. Ha? Amun, bukun siya biya' yadtu kasimple. Awn aku ini isab hambuuk story, no? Ini mabaya' ku hi-share. Oo. Yaun, kaya tamu kabarangay awn video. Ini kita' ku na in ama'. Oo, awn siya anak. Ini, di' ku kaingatan in story isab sin bang hawnu in asawa niya, pero in nagjajaga ha anak niya, siya ra ku, siya ra, siya lang. No, tunggal da siya. So, minsan biya' yadtu, yaun sila ra duwa-ruwa ha bay, di' siya makakadtu pa paghinangan. Di ba? Di' siya makapunta sa trabaho kasi walang magbabantay ng anak niya. Way magjaga ha anak niya. So, bihaun, ini para sadja, no? Para sadja isab amu laung niya makausaha. Oo. Ini kagunahan niya. Ha? Kagunahan niya ini gumuwa', lumawag sin ini pag-usaha para awn sila makaun. Ha? So, kaya tamu ini pag-ubus kabarangay, bang ikaw in ha situation niya, kung ikaw in ha sitwasyon niya, unu in hinangun mu atawa unu in reaction mu. Kasi mayta' in reaction sin mataud, no, amun nakakita' sin video, laung niya, biya' isab, way laung niya kuwan, way laung niya, ha, akkal atawa di' laung niya magtali in ama' na sin delikado in hihinang niya atawa in hinangun niya. Pasal sin hibin niya in anak niya isa-isa ha bay. Ha? Sa' in reason, no? Mayta' niya yadtu subay hinangun atawa mabaya' niya hinangun, pasalan sin wayruun nga makaun nila. No, amu in hambuuk ha manga reason. Isa sa manga rason is wala na silang makain kung hindi siya magtatrabaho. So, ini kagunahan niya magdesisyon atawa subay siya awn hinangun. Pasalan mayta' bang kita awn hinangun, tantu awn, ini bang awn hinangun, awn susungun. Di ba? Awn susungun. So, alright, minsan biya' yadtu nga kabarangay isab ba, pa manga sila nagdurungug di ha Radyo sin Kawman ha 1116 DXAS. Yan, kamusta? Maunu kamu isab ha adlaw ini? Yari isab masi-masi in anak, taymanghud, pangtungud, badi-badi niyu isab, hi Utu Mubin. Ayan, para ha manga kabarangay ta isab, pa manga kabagayan ta duun, ha, ini manaabbiti kita. Oo, siyempre, bang kamu isab awn manga ini mabaya'. Oo, ini tagna' yadtu kaya tangku hipa-greetings atawa hipa-shout out. Oo, atawa isab manga update atawa manga unu-unu na, manga story duun na ini pwede kamu mag-text atawa pwede niyu isab hi-text, ha, manjari niyu hi-text mari pa cellphone number ta ha 09162966625. Okay? 0916296 296-6625. Atawa manjari da isab hi-chat, atawa mag-chat ha Facebook account atawa Facebook page sin station amu in 1116 DXAS, your community radio, ha? O, so, manga kabarangay, isab in station ta, siyempre, no, naka-on air, online, iban on the ground. So, bang kamu isab manga ini yadtu, ha, hawnu kamu komportable, yan, pwede niyu isab yan hi, amu laung ta, hi-contact kami duun ha manga ini pagkukontakan. Di ba? Oh. Alright, so, ayan, sampay gana-gana isab, manga kabarangay. Pa manga iban ta isab duun yan, no? Siyempre, kanda ama', kanda ina', pa manga kabarangay ta isab, kanda apu', kanda babu', kanda bapa', pa balu bituanan. Lapay lamud isab manga kabataan, bang kamu isab manga dimurungug, imuhun daw-hundaw ha Tandawan. Timplahi na kita isab kahawag ha katasan. Sa'bu isab laung ta ampa biya' manga mamilang. Ini naka-monitor isab, ha. Siyempre, manga kabarangay, bukun hat kalangan. In manga sulat-sulat dayn kan bagay isab ini, no, tanda' sin amun sulat, mabaya' ta isab hipasampay, di' piyalabay ha radyo sin kawman, ini amun makawa' ta isab laung niya pamintangan. In unu-unu katan, adlaw-adlaw. Ini isab hambuuk isab manga ini patumtum kātu'niyu, no? Kaya tamu kabarangay, hambuuk sadja kita isab. Ini di' mismu ha Philippines, no? Atawa ha Zamboanga, ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, no? Sa mga nakikinig sa atin, no? Siyempre, yung bang isa tayo, no? Kasama tayo doon sa mga amun adlaw-adlaw. Ini biya' sapantun sin lamud kita ha priority. Oo. Inday ku bang kamu isab nakasulay na sin amun, yung bang sa pila, ha? Nagla-line. Oo, nagla-line, magbayad, atawa magkawa' ticket, atawa unu pa ba in manga magkawa' ticket, magbayad, sumud. Ha? Sumakat, sawpama sumakat kappal atawa sumakat plane. Oo. Ha, ha manga nakasakat plane na, ini, di ba? Awn yan pagtawagun nila priority lane. In priority lane ini, ha, ba'gu pa makasakat katan, ba'gu pa isab ini mamayad, oo, atawa manjari makabayad in kaibanan, ikaw muna. Oo, priority ka. Okay, priority kita. Ha, kita muna in dihilan time na manjari. Oo. Ini tumabuk atawa magbayad. So, ini kaya tamu kabarangay isab, ha manga nagdurungug biya' yaun, no, ini sigpit hunit sin kabuhi' yan na yan. Oo. Di', bukun sibu'-sibu' in parasahan, manjari kita makaiyan kita, no, kaya tamu tuud bin, di' mu tuud aku kahatihan, atawa way mu tuud kiingatan, bang unu in parasahan ku. Di ba? Minsan masabi talaga natin, no, sa ibang tao na hindi mo ako ramdam. Hindi mo maiintindihan ano yung nararamdaman ko kasi way kaw ha situation ko. Bunnal yadtu. Sa' kaya tamu isab, hambuuk, yari kabarangay, awn tuud, makawa' ta. Ha, ini, amu laung niya, sambag ha manga pangasubu. Labi na, bang kita, ha, bang kita sigi mangasubu, bang kita sigi maglawag sin amun laung niya, ha, sagot duun sa tanung, no? Amun ha pangasubu ta. Mayta', bang aku isab, ha, ini di' da sumanyang. Mayta' pa aku dihilan? Ha, hambuuk adlaw. Di ba? Amu yadtu manga makapangasubu kita, no? Amun, siyempre, ha, ini in baya' natu', no? Amun, sigi mag-usaha. Bukun man yan hat laung niya pasal sin mabaya' magpataud laung niya sin nila atawa magpataud sin, ha? Ini pilak, magdaya. Mabaya' kita sin unu, masanyang. Pasal hambuuk ha manga nagkakahagad kita isab, no? Ha dagan sin kabuhi' ta di ha dunya. Bang kita awn sin, awn da isab siya kuwan, no? Awn sab sanyang marihil niya. Oo, ha? Ini maparayaw ta in bay ta. Di ba? Pasal di' kita makaparayaw sin bay, bang kita way isab hipami materials. Ha? Di' ta isab maparayaw in bay, except lang, except na sadja ha kaibanan, no? Bang sila maingat. Di ba? Bang kaw maingat isab magparayaw, mag-repair. Di ba? Yung tanong doon, kabarangay, ano kasi, no? Unu in maksud, no? Ano yung, bakit mo gusto na dumami yung pera mo? Oo, simple, pangasubu sadja isab. Kaymu, ha? Nagdurungug bihaun, no? Siguro minsan di' mu na aku answeran. Pero, yadtu in pangasubu ku kaymu bihaun, no? Bakit gusto mong yumaman? Mayta' mabaya', ha? Bakit gusto mong dumami yung pera? Mayta' mabaya' kaw tumaud in sin, no? Ha? Ha taud sin answer mu, hambuuk didtu, di' malawa'. Mabaya' kita sin sumanyang kita isab. Gumaan in parasahan. Di ba? Amu yan in realidad niya. Bat misan aku in asubuhun mu, di ba? Amu yan in kuwan. Amu yan in hambuuk ha manga kabayaan ta. Maray, hikaruwa na sadja in amun mami manga panyap, ha, magpataud sin manga kapanyapan atawa pasalan mayta', kabarangay, no? Bang unahun mu ini in maksud in baya' mu magdaya para tumaud in manga kapanyapan. Didtu pa lang lugi na. Duun pa lang lugi na. Manjari na, naubus na. Way ta pa natabuk, ubus na. Di ba? Tapus na. Kasi mayta', no, pasal mayta', kabarangay, nakadepende yan ha maksud atawa mayta' ta yadtu, no? Mayta' kabayaan ta yadtu. Sa' kaya ta mu sa biyari, yaun, ha, para kaku' isab, no, tanda' isab amun patumtum sadja katu'taniyu. Hambuuk kita ha manga priority. Top priority kita isab ha adlaw ini, ha. Ha ulung isab sin Tuhan. Yari kita buhi'. Dihilan kita kabuhi' ha adlaw ini. Lamud kita ha manga ini priority. Ha manga sila isab amun siguru miyuna, ini priority da isab sila. Kaya tamu kabarangay, ini adlaw-adlaw, ba'gu mu pangayuun atawa lawagun amun pahalgaun kaw, no? Pahalgaan kaw sin dugaing tau. Subay maingat ta muna matali, iban mapatumtum ta pa baran ta. Amun, bukun kita magpataas sin dahan ta, sa' amun mahalga' kita. Pasalan mayta' bang in hambuuk tau atawa ang hambuuk panyap. Ikaw na ba mismo, no? Tayo na din mismo, di ba? Kapag yung isang bagay o yung isang tao mahalaga sa'yo, anong ginagawa mo? Di ba? Kusa tu taas eh. Unsa tu ginahimu' kung importante, no? Importante yung tao o yung importante sa'yo yung isang bagay. Anong ginagawa? Iniingatan. Ha? Iyaayaran. Oo. Ini di' mu pasaran. Di ba? Hindi mo pinapabayaan, iniingatan. Biya' yadtu da isab yadtu. No, ganun din yun. Biya' yadtu da isab kita. Ha? Kita nga, maingat kita magdihil, subay da isab kita maingat tumabuk. Tumabuk dayn kansiyu, bukun dayn ha dugaing tau, mismu ikaw, ha? Aku. Oo. Minsan sa biya' ini in lupa dagbus ku, minsan biya' ini in baran ku. Mahalga' da isab aku. Ha? Sa' bukun in pagpahalga' ku sab amun mag-abbu. Bukun. Mahalga' aku, no? Na ini, kaingatan ku isab ini awn mahinang ku. Awn da isab matabang ku. Iban way aku isab piyaawn ha adlaw ini. Bat sadja iyanun ta amun yari sadja. Bukun da isab, no? Ini, piyaawn kita adlaw ini, ha? Hati niya, lamud kita ha amun pagtawagun nila priority. Priority kita. No? Priority da isab kaw, kabarangay. Alright, siyempre, isab ba, yaun adlaw ini manga tuwan, manga dayang, oo, ini magsama-sama kita isab ba, yaun dii ha Radyo sin Kawman. Yari manga pila kalangan, hipasampay ku pa manga kabagayan. Standby, steady, magbalik in program. Dii ra yan, ha way pagmiskin, way pagdayahan, Radyo sin Kawman. ta na atay puti'. In hinang sin kita duwa. Siyujud pa Tuhan, masuratan hukuman ku ha kahinapusan. Na in lasa, na sila sa karna'. Atay ku, buyag sin mata mu, in maksud ku. Ay sadja mapinda, janji' mabaluba. Ay sadja mapinda, janji' paglasa, pagtulun na, bang in ikaw, kaku' in manaw. In janji' ku, ikaw in unungan, sampay kunu', tanda' sin lasa ku, dayang ku kaymu. Ay sadja mapinda, janji' paglasa. Ay sadja mapinda, janji' mabaluba. Pagkunu' na baha', bang in ikaw, kaku' in malawa. Ay sadja mapinda, janji' paglasa. Ay sadja mapinda, janji' mabaluba. Pagkunu' na baha', bang in ikaw, kaku' in malawa. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Fuerza Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Si Yulan ku ingan mu ha labayan. Ngampa mu inda pa pagkalupahan. Okay, manga tuwan, manga dayang, no, time check, lisag 11 na iban 8 minit ha maynaat ini. Yari kita nagbalik ha program ta Radyo sin Kawman. Oo. Yaun, grabe, kabarangay, no? Yaun, pila, kunsum, no? Kunsum ini next month atawa another month na isab. Ha? Oo, grabe hangkan na nga laung pa nila in waktu laung niya, di' kaw tagaran. No, di' kita tagaran. Hangkan na isab, yaun, mayta', no? Mayta' mu laung niya ini pasaran, no? Mayta' mu ini di' ayaran. Okay, no? Oo, di' mu ayaran in baran, in pikilan. Kita' mu mas mataud in amun laung niya, biya' laung niya in stress. Ha? Mas mataud laung niya in biya' manga kiyaka-stressan ta. Ini bang mu kita-kitaun, way man tuud isab siya contribution. Ha? Atawa wayruun da man isab siya hikaganap didtu ha amun bang hawnu kaw, di ba? Unu in manga nagpapasakit sin u mu biya' yaun? Okay, except isab bang masakit tuud in u, di ba? Except isab tuud, amun laung ta, siyempre, dugaing isab bang mas mangi' tuud in parasahan. Oo, sa' amun, awn kimakawa', no? Awn imaagaw sin, kumbaga, attention. Ha? Ini iban sin manga decision. Awn manga bihadtu kuwan. Ha? Ini situation. Pangasubu, ha? Ini, di ba? Unu in hinangun ta. Oo, di ba? Wayruun siya kuwan. Wayruun da siya, amu laung niya, di ba? Mataud, awn kasi manga paghinangun ta, atawa awn kita manga hihinang kabarangay, ini, awn balik katu', atawa laung niya makatabang katu', biya' sawpama sadja isab ba, kumaun kita. Di ba? Kumaun kita, bang mu hinangun yan, di ba? Atawa bang hinangun ta, awn tuud siya matabang ha baran ta. Ha? Oo. Siyempre, ini dumayaw isab in baran ta. Oo, kumusug. Ayan. Ini minum tubig. Ya, minum tubig, malaggu' tabang yan, no? Makakuan yan ha katu' mismo, di ba? Ha, bang unu in situation ta, di' kita tahayan. Di' kita laung niya ma-dehydrate. Iban, laung pa nga sin manga expert isab ba, bukun kita nag-iingat-ingat sa, ini according ha expert, di ba? Ini in pinakamataud. Oo, atawa ha baran ta in malaggu' tuud makatabang tubig. Di ba? Tubig. Oo, so, ini bang mu yadtu hinangun, na, pila baso yadtu hangka adlaw, di ba? Eight glasses a day, laung pa sin expert. Ha? Kita' mu, ha? Ini matug kita early. Awn yan matabang ha baran ta. Sa' in amun magtali' kita, atawa magpa-stress kita. Pangasubu. Ha? Unu in hikatabang kaymu? Di ba wayruun? Kuwan la, ini sakit baran, iban sakit u, iban sakit pikilan. Oo. Ha? Amun magtali', ini, hangkan na, ha katan-katan laung niya hihinang atawa hinangun, ha, in amun laung niya manga desisyon, subay mu muna kuwan, no? Taliun marayaw. Oo, bang unu ba ini in, unu ba in hikatabang no, unu ba in contribution niya kaymu atawa kātu'niyu, no, kasi bang wayruun da, mayta' mu isab, ha? O, mayta' mu ini ubusun in waktu mu duun. Bang wayruun da isab ini hikatabang niya. Kasi nga kabarangay, itu nga in pagiyanun ta, no, in waktu. Oo, sin kita, amun kiyarihilan kita. Bukun yan kuwan, no? Bukun yan ini permanente. Bukun yan permanent. Minsan sa yan isab in manga naglilingkud ha parinta, no? Minsan in manga ha paghihinangan ta. Minsan pa yan biya' diin in ingat, minsan pa yan biya' diin in amun laung ta bungis, minsan pa yan unu. Ha? Dumatung da tuud in waktu na kagunahan mu da tuud yan butanan. Di ba? Kailangan mu pa rin, may araw at panahun pa rin na bibitawan at bibitawan mu pa rin yan, no? Minsan pa isab biya' diin in amun baya' ta. Oo. Maingat kita, kaingatan ta pa biya' diin hinangun sa' dumatung da tuud in waktu. Pasalan mayta' ini in manga unu-unu katan, no? Yung mga bagay na minsan in kabuhi' ta, di ba? Kahit yung buhay nga natin, no? Yung katawan nga natin mismo. Awn siya kuwan, ha? Bukun expiration date in pagtawag, awn siya time limit. Bang sampay kunu. Amu sadja ra kuman isab laung ta, Tuhan nakakaingat bang sampay kunu kita. Ha? Minsan in ha piyaghihinangan ta kabarangay. Minsan biya' diin in dayaw, minsan biya' diin in ngi', minsan biya' diin in ingat, minsan biya' diin in lisu'. Dumatung na tuud in time, ini, amu sadja siyempre, bang kaw lisuan, mas temprano. Di ba? Kapag tatamad-tamad ka sa trabaho, mas maaga lang talaga yung magiging, ano yung pagkuwan nila yan? Retirement mo. Ha? Mas mabiskay kita mag-retire bang ini kuwan. Bang kita lisuan. Oo. Sa' ini kuwan, ini awn tubtuban sin unu-unu katan. Ha? Ayaw pa kaysa kabarangay, ha? Misan laung ta, in biya' program. Ha? Misan in biya' manga programa ta. Oo. Ini awn da isab, awn na kuwan niya, no? Awn na tubtuban. Oo. Ini, in unu-unu katan. Sa' misan biya' yadtu isab, amun sa lugay, awn pa waktu. Iban laung niya sambat nga, no, bang isab makatabang kaymu, atawa makatabang kātu'niyu. Ini, subay mu di', kuwan, subay ta di' ini pasaran, ha? Subay ta isab amu laung niya usalun atawa ayaran. Hangkan na kabarangay, isab ha manga nakamonitor, nagdurungug biya' yaun isab, oo, ini, yadtu simple sadja pangasubu isab, no? Unu in manga ini kimakawa', oo, atawa imaagaw sin laung niya attention. Ha? Sin kusug mu, ini pangasubu unu in balik, no? Unu in hikatabang kaymu. Ikaw, siyempre, no? Ikaw mismo in nakaingat atawa nakakaingat sin kahalan yan, sin sitwasyon yan. No, sa' in unu-unu katan kabarangay, awn tubtuban. Yan in amun laung niya, sambat pa 100% sure atawa sigurado. Magbalik in program Radyo Sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Pangayuun ku na sadja, O Dayang pa Tuhan, kalu Ikaw in masuratan. bagay yan, asal ku kiyaingatan, yari ha pangatayan. Mahugut ku tiyaun, supaya di' mabugtu' hangkan lain kita. Ayaw makawasasat sin sila ha paglasan. Hawak ku ra, kumayan in watu-watun ta ini. Manga tukun, tagaran da in tukbal sin nagpapanjari ha bihaun. Ayaran ta sa lugay buhi' ha dunya ini. Tata, in paglasa, bat mahambuuk in kita duwa. Patuan ku pangayuun, bat in suratan ta pagbatukun. Tunggal kaw ha pangatayan, mahunit kalupahan. Ikaw in kalasahan, mahunit kaw sibuan, hangkan lain kita. Ayaw makawapitna sin sila ha paglasa. Hawak ku ra, kumayan in watu-watun ta ini. Manga tukun, tagaran da in tukbal sin nagpapanjari ha bihaun. Ayaran ta sa lugay buhi' ha dunya ini. Tata, in paglasa, bat mahambuuk in kita duwa. Patuan ku pangayuun, bat in suratan ta pagbatukun. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Siyulan ku ingan mu ha labayan. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 11 na iban na tunga'. Oo, siyempre saba', yari kita nagbalik ha program ta Radyo Sin Kawman, ha, yadtu isab in biya' manga kalangan, no, kaya tamu ha waktu ini. Ayan, oo. Ha waktu ini sa kabarangay, bang tatali-taliun ini labi na, ha time biya' yaun, no, in hambuuk ha manga pinakamahalga', No, na awn kita ini sa adlaw-adlaw, pagka pag-usalun ta atawa paggastuhun ta, yaun, bukun da isab kiyapasaran atawa kiyalupahan, sa' kiyatamu ini importante iban mahalga' tuud siya, no? Amuna in attention, di ba? In kuwan ta. Hawnu ta dirihil atawa hawnu ta biyubutang, no? In amun laung ta attention. Oo. So, ini hangkan manga kabarangay, biya' yaun isab ba, ini mabaya' ku, no? Mabaya' ta isab hipatumtum sadja, no? Na marayaw in magtali' atawa taliun, sa' amu, siyempre, subay ta maingat pi'un, di ba? Yung bang binibigyan natin ng atensyon, no, yung mga bagay, pero dapat pinipili, no, piliin natin ng mabuti kung saan ba, no, o ano yung mas importante. Oo, no, amun mas kaunahan ta, mas ini important, no, kasi sayang, no, in time, no, atawa in waktu na bunnal iyan pa siya, sa' di' ta na mabalik. Oo, di' ta na hikabalik. Iban kabarangay isab ba pa manga nagdurungug, no, yan amun mabaya', no, mabaya' ta tuud, atawa mabaya' ku tuud sa pagsarang-sukulan. Labi na in waktu, no, piyangdihil isab katu'taniyu ini ha adlaw ini na amun makapatumtum isab katu' na hambuuk kita ha manga priority. Oo, priority kita kabarangay, minsan kaw pakain, minsan kaw hisiyu, minsan kaw hawnu, isab bunnal di', way namu' kikita', no, atawa di' namu' kaingatan in parasahan, no, yung sitwasyon na kung saan atawa hawnu kaw biya' yaun, sa' ini ayaw mu kalupahi isab na sambat pa laung pa sin Tagalog, importante. No. Mahalga' kaw isab kabarangay, pasal mayta' ha adlaw ini mahalga' kita. Oo, no, importante din tayo kahit na may mga awn manga problema, no, awn manga bubug-atun na diyara natu'. Ini sa' di' yadtu isab mahinang amu laung niya sabab para kalupahan ta in kahalgaan, no, in halga' bang hisiyu kita atawa unu kita. Okay? So, kabarangay isab, in unu-unu katan ini maglabay ra. Minsan isab laung ta in kabuhi' ta, awn tubtuban niya. No, in unu-unu katan awn tubtuban niya. Sa' yaun, adlaw pa adlaw, ayaw ta kalupahan isab, no, atawa ayaw ta kalupahi, ayaw mu kalupahi isab na in ikaw hambuuk lamud kita ha manga amu laung niya pagtawagun nila priority. Oo, no, dihilan kita sa kabuhi' sin Tuhan, nagpapanjari ini ha adlaw ini, lamud kita ha manga priority. Oo, bukun yan aksidente. Oo, no, amun ini sa sobra bug-at atawa hunit, no, biya' bang ta nanamun ini biya' sin kiyalupahan na. No, sa' in bunnal niya lamud kita ha amu pagtawagun niya priority. Ha? Sin Tuhan nagpapanjari. Buhi' kita kabarangay, ha? Oo, awn sadja hunit sigpit na in manga yan maglabay. Oo, maglabay ra. So, ayaw ta yadtu, no, ini kalupahan, no, iban ayaw ta yadtu isab ibut, ayaw ta pasaran in waktu dirihil katu'taniyu. Alright? So, minsan biya' yadtu sa manga kabarangay, ha, aku isab ini biya' manga mamaid na. Ayan, siyempre, hibin ku kaniyu manga kalangan. panglangan-langan, pa manga kabarangay ta isab, pa manga kabagayan. Magsukul ha waktu. Magsukul isab kaniyu. Yari isab in radio station natu' taniyu, 1116 DXAS, your community radio. Aku hi Tumubin, in anak taymanghud, pangtungud, bagay, badi-badi niyu. Mamaid na. Magsama-sama kita balik next week. Mura-murahan isab bang kita ini dulan da, iban dihilan da isab kabuhi', makabalik pa program, makapagprograma magbalik. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi'. Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran. Duwaa ku isab ini anughara sin Tuhan, iban sin amun ini ikaw, iban sin aku. Amun in waktu. Patuytuy isab hirihil niya in anughara pahala'. Nakatantan sin manga kagunahan, manga sakit kaulian, unu-unu susa, malawa', bang kita mangin duwaa. Magsukul ha kasi iban lasa, magsukul isab ha waktu. Salam kasi-lasa, kamaya' kamudaran, ayad-ayad sin baran, mura-murahan. Mahuli magsukul. Wassalam. Kalibatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mareom jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kami mun pangintuman ta duwa. Ngampun ka bang iyap sa dilala, atay ku maya subay duiya. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mareom jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Misan. Ubusan ta in waktu ha luhay ampa adlaw mu. Sa' di' na malugi-lugi, ayaw sadja ikaw in mahinung. Sa' amu in jantung ku ba wayruun na hundung. Dumadlaw, dumatung, awn na tagdapu' kaymu jantung. Di' mu in luha' pagkatumtuman hi Indah. Niyatun ku way na dum, bat di' na dumatung in kunsum. Ubusan ta in waktu ha luhay ampa adlaw mu. Sa' di' na malugi-lugi, ayaw sadja ikaw in mahinung. Bang sadja magpangayu, di' na kaw magkalayu kāku'. Waktu di' na lupasun, bang ikaw iniwan pagpanuhun. Ubusan ta in waktu ha luhay ampa adlaw mu. Sa' di' na malugi-lugi, ayaw sadja ikaw in mahinung. Ayaw sadja ikaw in mahinung. Di' kaw magbanang. Fuerza Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Sa balang panasadya, in pagkasi-lasa hangkarain ta. Misan kita nabutas, ayaw sadja lupaha. In manga liyabayan ta. Dayn misan kaw malayu' na, ayaw mayan aku in dalupaha. Subay mu tumtumun in manga bakas janji' ta. Pagkamatay mag-unung kita. Oh, dayang malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' palumanan ku ha maumaas mu, sabab inda miskin na aku. Dayang, misan kita nabutas na, ayaw mayan aku lupaha. Kalupahan mu na kay manga bakas biya' kalabayan na. Sari na. Dumuga na in kalangan ini. In tanda' kasi iban lasa. Dayang bunnal hati in bayta'. Tunang panagnaan ha atay di' malawa'. Minsan puan tahunan masi ha pangatayan. Kasi-lasa mahunit pa pasal. Dayang dumuga in kalangan. Dumuga in kalangan. Minsan in baran di' mu na kalagihan. Subay mu tumtumun in bakas kaliyabayan. Subay mu di' kalupahan. Oh, dayang malugay na. In baya' ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' malumanan ku, mamisara I love you. Sala' in kamiskinan aku. Oh, Dayang, malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, amu maas mu. Sabab in kamiskinan aku. Oh, Dayang, malugay na. In tumtum ku kaymu, waktu pa nakauna. Sa' maluman aku, amu maas mu. Sabab in kamiskinan aku. Sabab in kamiskinan aku. Sabab in kamiskinan aku.